Bonjour et bienvenue à nouveau, chers amis. Aujourd'hui, nous allons passer un moment ensemble à évoquer tous les buts remarquables inscrits par Kylian Mbappé depuis de sa première participation à la Coupe du Monde de la FIFA en Heptathlon 2018 en Russie. N'oubliez pas de vous abonner, d'aimer la vidéo et de la partager avec vos amis. Il faut en profiter, le temps est très fort là pour les Bleus. Dembélé qui lève ce ballon pour la tête de Kylian Mbappé. Après Rabiot, après Giroud, c'est Kylian Mbappé qui vient donner de l'air peut-être définitivement à l'équipe de France. 68e minute, 3-1 pour les Bleus. Et le 5e but en Coupe du Monde dans l'histoire de Kylian Mbappé. 3-1. C'est bon, là je crois qu'on peut se détendre, on peut être... Mbappé. Les deux flèches côté gauche sont lâchées face à Christensen. Oh, c'est limite du hors-jeu, le centre de Hernandez. Y a-t-il hors-jeu? Peut-être pas. Pour l'instant, le drapeau ne s'est pas levé. Pour l'ouverture du score de qui? De Kylian Mbappé. 61e minute et les Bleus mènent à 0. Oui, Grégoire, même quand il ne fait pas un très grand match. Je vous l'avais dit, hein? Je l'avais pas... de réparation, le Antoine Griezmann qui lui va lever ce ballon. Kylian Mbappé, le doublé, 86e minute et la passe décisive d'Antoine Griezmann est superbe. 2-1 pour les Bleus. C'est curieux de voir de quelle façon il a marqué, le sens qu'il a fait de poitrine ou de la hanche. Allez, Kylian. Minute, le génie vient de frapper au stade Toumama et peut-être propulser les Bleus en quart de finale. Oh, c'était pas sur l'accélération, c'était sur une frappe, mais cette frappe-là, Chelsea n'a même pas pu la toucher. Et le 4e but dans cette Coupe du Monde. Ça cache, Mbappé. Oh, encore, toujours. Cette fois-ci, c'est la lucarne opposée et le doublé, comme il y a 4 ans à 15 ans contre l'Argentine. Voilà le héros de ce début de Coupe du Monde, le visage du football français pour le monde entier. Il est sous nos yeux. 3-0 pour les Bleus. Final del mundo, mira. Por otro lado está el campeón del mundo. El penal lo quiere ejecutar Mbappé. Allí va Mbappé. Vamos, Dibu, vamos. ¡Ay! Qué cerca estuvo el Dibu Martínez. Adivinó la punta, pero Mbappé fue implacable. Remató seco y cruzado. Festeja Macron. Descuenta Francia ahora. Tiene ahora. Como toca para Rabia. Levanta para Mbappé. Mbappé no bajó atrás. Otra vez tirado para Mbappé. Francia 2. La Argentina 2. En un abrir y cerrar de ojos. Hasta los suplentes se metieron a abrazarlo Mbappé. Celebra Macron. Todavía falta y mucho. Ahora Argentina 2. Francia 2. En este deporte indomable. En este deporte por momentos de que no se me baje de
Так, коли в очевидніших ситуаціях не залітає в Кіліана, то зараз залітає. І Кіліан Мбаппе, по-перше, відкриває рахунок в цьому матчі, Б порівнюється із Жустом Фонтеном, стаючи разом з цією легендою ранньої збірної Франції найкращим бомбардиром французів в історії чемпіонатів світу. Жусте Фонтену. Майкл Олісек. Ні, не дивіться навіть на арбітра. Пробиває Кіліан! Кіліан Мбаппе! Які нерви, які переживання. Жодних. Він одноосібно найкращий бомбардир французької збірної на чемпіонатах світу у історії. Вау! Додам лише до цього, що це... Кончиками пальцев достает. Но француз уже снова в штрафной. Это Мбаппе, и это гол! Килиан Мбаппе! Французы все-таки своего добиваются. Но столько моментов. И, конечно, к тренеру, которого нужно поддержать. Передача Алиса. 3-0. Это Мбаппе. Ну что, для Швеции игра завершена, пожалуй. Килиан Мбаппе забивает Алисе. Ассистентский дубль. Голевой дубль от Килиана Мбаппе. И снова Алиса одной передачей вскрывает оборону соперника. Вот такой игрок-открывашка.